Konten. Masakan ABC 200. Mana Pak kuncinya? Tahu konten, konten. Duduk. Apa perlu buka, Pak? Apa kan? Ini ya. Oh, udah dikunci. Kunci, Pak. Mana di tadi? Teman-teman, kita pergantian bucket ya, bucket dari bucket standar ke semi long arm ini teman-teman ya. Bawah. Anu, ya, tarik. Dari mana?
yang dimasukkan, bukan sana. Dari sini masuk. Masuknya bukan dari sana. Ini dulu yang utamakan. Ya. Ini tadi mana? Sini kuat itu. Ini ya teman-teman, baketnya sudah kita lepas. Lepasnya dulu, nanti baru Nah, ini mulai pemasangan baket semi long armnya ya. Kayak ini ya. Ya. Udah masuk. Ya, bodem break. Kurang turun ke atasmu. Angkut. Ya. Udah. Pas. Udahlah. Bodem, bantu bodem. Kepingannya paskan terus. Kepingan lepaskan. Nah. Mana bodemnya? Bodem. Mana bodem? Hah? Asad. Ya. Nah, kan berjalan dia. Nah. Tahan. Ganjel lagi tuh, ganjelnya naik kan.
tambahkan ini aja. Asapnya ngebul sudah. Ini operatornya teman-teman ya, Bang Jackson. Ada pelatnya lagi, Pak. Bagi pelat lagi, Pak. Itu helpernya itu. Edo Tagalung. Itu jual SD kan? Oh. Apa masuk apa enggak? Pak, pipanya masuk apa enggak? Balik.